Оттон бу бүгүн республиканскай мероприятие оҥоһуллан эрэрэ үрдээх миэхэ даҕаны уонна мин бииргэ үлэлээбит дьүөгэлэрбэр, бииргэ үөскээбиттэрбэр, бэйэм нэһилиэкпэр сүрдээх өрө көтөҕүллүүлээх кэрэ-бэлиэ түгэн диэн сыаналыыбын. Тоҕо диэтэххэ, төрдүөн сыл анараа өттүгэр бу рекорд оҥоһуллубута. Ол рекордуттан билигин аныгы үйэҕэ аныгы сүүрүнэн, аныгы аһынан, аныгы технологиянан аһарыахтара буоллаҕа дии. Мин билэрэллээхпин. Уонна бүгүн хаама үөрэрим диэн урут бииргэ олох илин-кэлин түсүһэн үлэлээбит куоталаспыт үөлээннээхтэрим Михаил Николаевич Готовцев, Владимир Афанасьевич Михайлов кэлэн манна дьоҥҥо-сэргэҕэ көстөн кыттыыны ыла сылдьалларыттан үрдээн үөрэбин. Элбэх баар кыттааччы кэлбит. Бу уоллартан биһи тыабыт хаһаайыстыбатыгар сүөһүбүт иитиитигэр улахан суолтаны ууралларын бэлиэтэ буоллаҕа дии. Бу правительство, Минсельхоз бу тэрээһини тэрийбит салайааччыларга ис сүрэхпиттэн махтанабын. Бу иһиргэ олорон, бу манна ыал буолан, манна оҕолорум кэлэн, бу 15 сыл манна ыанньыксыттаабытым. Хаамыы рекорду манна олохтоммута. Манна это Кэскил ыччат комсомольскай пиэрмэ дьоно антах олорон үлэлиир этим. Баахтаах диэн сайылыккыттан манна кэлбитим. Бу манна хаамай үлэлээбит күнүм ыйым хаамай үтүө күннэрим манна буолла.